Gochaka korwa ase ensemo ya siasa ase wodi ya Bosamare gotoka ase ekaunti ya Nyamira, oyio okorigia ekerogo ki'obo MCA korwa ase wodi eyio nigo anyarire komanyia abamenyi b'ensemo eyio buna nigo abwate amaroro aisaine ase ogochia gokinia na komesia ewodi eyio ase ekaunti ya Nyamira. Omoriki oito korwa ase ekaunti eyio Job Maangi noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ekero etigarete amatuko make gochia obochori obonene, nigo siasa chi'ewodi ya Bosamaro chiabetire inse ase ebarasi ya Bosamaro Kennedy Gisemba achire nekerundo ekenene. Bamanye efarasi netereine, na efarasi neyemo, na ekemanyererio eke, na ekemanyererio kiane nefarasi. Rituko ria rero nigo atwara omoroberi bw'ogochaka chikambein ase arachi korwanerera ekerogo ekio goetera ekiama kia Republican Liberty Party. Nkeri naki emiaka togotebererigwa buna oratebererie omwana egetamutamu magende otarorokana agocha seito bosamaro? Yaba buna oino omo MC obwate egasi ya omo MC etaiyo, ekero egasi ya omo MC ene oversight. Gisemba nigo akabeire omokansora bw'ewodi are korokwa Motagara, ase akorete amagenderero amanene. Tokagenda amang'ana ye chichiiro, nkarenta echiiro yaria Kimae, aaria maate nyachogochogo, nkanyeigora, lakini bono iga etari gasi. Egacha ekabeka Kenya Gazette, abarai bachete korwa magega, mbarora buna nebwenerete koba eroo. Narua eira gochia koagacha chipaara, chinyagitari na gokinia esekta y'endemero. Ekero narosie chiparapara, ing'iche amang'ana e chisemi, chisemi chiaito tobwaterane chisukuru chiaito chibe buya, eh, omochando oro tobwaterane na stakeholders. Agriculture ntobwate ebinto bikobua buna natural calamities, chibesa chia natural calamities nchiroo, buna bono amagena aratwe ase aite echae, amagena araitwe aite chinyanya, chibesa echi nchire ororo. Abaobisa baria bare bare allocated kera area, goika mbasoe korwa obisi batige gosunga chiobi chigoti ase chiobisi. Abamenyi b'ensemo eyio mbateba mbare noboremu, buna nachie koreta ogoonchoreria okonene, ekiagera nakorete amagenderero ekero bamoete ribaga. I can recommend of him is that he's so accountable. Aise koegwa chibese onye ne chintakana, iga akoreta mpaka bwa omonyene. Tari koganya ng'a mochie kwoyia, orete bw'omonyene o make sure chiagoikeire. Gisemba ekero asoete egasi eye yaye, iga aetwe chibese echi akoira bwoye gose sobo achie gokorera emeremo sobo, lakini agachirusia agachiagachera esukuru rogoro aa. Mbateba mbachie komosiira ase eganga yaye y'okoba omoteneneri bw'ewodi ya Bosamaro. Bono egento gekogera nkogania bono iga Ndoche ng'a nere omomura ndatome bosio, chibesa nchire ecounty chinyinge sana. Chibesa echio ribaga chikogenda obokora na obonde na obonde, chibesa echio councillor Gisemba oboremu abwate, na oborigereria abwate, Gisemba amaete nangochireta are iga iga, naende chikonye abanto be ward ya Bosamaro. Korwa ase ekenyoro gi'enchoro, Bosamaro Ward, econstituency ya West Mugirango, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.